semakin larut. Menerima kabar nan urang sampaikan, mendedi kampung tabar yang sakit maimbau denai siang jo malam. Dehi dui den bansai di parantauan, dan juga batenggang kasana sudaro di sikorato semakin mendalam, bukannya memberi malah denai dino. Di rantau subarang denai menangi mengatai diri untung nan buruk pintu lain pulang witi dan sayui salang dipinta hino nanti boy mandekan duang balahan badan delah bidayo nanjo upayo nyampang takadi mendedi capui Tuhan, ampunkan salah anak-anak